Igama ngu-ATP, ngowalapha eCumakala, ndihlala phaa eWolzini. Akaniqhobeleni izandla bafethu. Theni nomona ipofu? Mamela. Ithi abakhuluwa kule lokishi banentshebe, bangosisi after 9, zizititsi bunemali awunongamqhitsi. Maninzi amadoda emakhura ayeluyosarha. A lot is happening, murder cases anyamalala, orhata ngo-accused nabaphara. Stay away from the women, bafana. Sibuza why amapolisa efaywa. Ladies are there to certify, bayancwaswa kuba the weak or asanda. It's easy uvula amathanga. Never fool yourself, mntasekhaya, ungowokuqala kusenjenje. Believe me you, isima sikazotshintsha. Extortions estati kanti sinawo namakhintsa. Qwalasela isimo siyaqatsela, silulutsha siyaphela. Izinto ezimane ukwenzeka silento landelayo maqabane. Before we act, matter affect, kuyabhekwabhekwa, khangelwa who's next. Andizobiza amagama, nani niyabazi, sihlala nabo abadlwengula, ababulala emakhaya, sikhuliswa nabo. Yangimiphefumlo ingaphumla ngoxolo and create village of peace enganazo nezono. So uyigqithile imali yam, so ubagqibile abantwana bam, ubagqibile abahlobo bam, konke amaphupha. Iyavakala sakho, bathini? Iyavakala ngasemva, unyusa i-mic. KungaDisemba i-vice versa, nabantwana bayametsha, bacela imali ebazalini ukuze bazobheyisa, bampuluswa nasebusweni. Kaloku bayatshayisa. Kukho ntombazana gama layo bathi nguNenkoza, uhlala eMzamolenza, uthenjiwe ngoqoboloza. Abahlobo bakhe zisicwinana phantsi kwegama lakhe, kusela utywala bakhe, mudle imali yakhe, kuphela iimpundu zakhe. Ndayibona ngala mina namajita, ayikho msulwa esamkelwe ngamagwijo, athile yimpi yamasoja bephumile nobhezo, ubuye elungisa amaqhosha nomaribo, ugqityula umsingatha kazinto, uzokonoba kathume kosibhamba gace bethumela ubhejile novuyo yi-one kubuza mkhwela uselidambi nge-strong umntana uvayibhi. Batsho uphuma njani uyokonwaba ungenamali kula maxhala ngamangako? Mele bangaqhashi imci sifuna sibikho ukayazi lakutshonele emini, mntana sekhaya unonganxaphi. Baninzi babetshisa endyweleni, buza bayaphi? They were smash and pass, utywala bebuthenga nge-sex, now bakhulisa amasana, akho nto yamahala, babulela ne-20 rand zamasabantwana. Utywala ndiyakuzonda, icumakala wayiphalaza. It's a small town, andiyazi noba uThixo wayikhalala. So uyiqedile imali yam, bathi ubagqibile abantwana bam, ubagqibile abahlobo bam. Hayi bafethu, izandla phezulu, yintoni ngoku? Aphelile amaphupha ebenawo ngisakhula, ebehamba nalo isitya sibe empty, zikhona i-2 randi. Ah, soze kalo. Iphi laa ponti, Tax?